Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbana la ilme lena illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem cemaat, sayğılı musulmanlar. Cumağa yarım saat qalır eken, bir diniy bir mevzuda vaaz, dinimizni ögretmek, ögrenmek işini alıp barayıq. Ümüt eterim ki, er kesge faydalı olur. Bugünki mevzumız, sünnet ve dinimizdeki yeri, emiyeti. Bir kiriş yapayıq, mevzu balaban, kelecek cuma ya da ondan soñraki cumalar, inşallah, Allah sağlıq, selâmetlik berse, devam etmege tırışırmız. Bunıñnen alâqalı olğan bazı farqlı añlayış ve ya yañlış añlayışlarğa da işaret etermiz, aktual meselelerge de parmaq basmağa tırışırmız, inşallah. Başta bir sünnet sözüniñ bir manasına baqayıq istedim. Ondan soñ emiyetinen alâqalı bir-eki ayet ve hadislerge keçermiz. Sünnet sözü, arapça bir sözdir ve luğattaki manası yol demektir, sünnet. Dinimizde ise sünnet daa çoq soñki peyğamberniñ, yani bizim peyğamberimizniñ Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ yaşağan yoludır, yaşayış tarzıdır. Yani obraz jizni dep aytamız rusça. Yaşayış tarzı dep aytamız oña qırımtatarca. Bunı ifade etmektedir. Yani peyğamberniñ yaşayış yolu, ayat yolu. Bunı hadis alimleri üç kategoriyada bizlerge taqdim eteler, deyler ki, bu Peyğamberimizniñ yaşayış yolu şu üç qısımdan ibaret, Peyğamberimizniñ sözleri, qavliy sünnet dep aytıla oña, ekinci kategoriya, fiiliy sünnet, yani Peyğamberimizniñ areketleri, davranışları, ve üçünci kategoriya, taqrir dep ayta alimlerimiz. Taqrir degeni, Peyğamber Efendimizniñ Er angi bir musulmannıñ yapqan işini körip de, oña yahşı ya da yaramay demegeni, yani onı tasdıqlağanı manasına kele. Çünki biz bilemiz ki, Allahu Teala peyğamberlerni ve bizim peyğamberimizni de insanlarğa doğrunı añlatsın, doğrunı körsetsin dep cibergendir. Demek ki, Peyğamber Efendimizniñ de vazifesi bu edi. Demek ki, Peyğamber eger de bir şeyni körip de, oña, Yapmañız, bu yaramay, ondan vazgeçiñiz, dep aytmağan olsa, demek ki, bu iş yapılabilir. Buña taqririy sünnet dep aytıla. Yani, birinci eki, birinci eki kategoriyağa kirgen bu Peyğamberimizniñ özüniñ yapqan işleri, Yani aytqan sözü ya da areketi, ekinci kategoriyağa kirgende Peyğamberimizniñ körip de tasvip etkeni, yani yahşı degen manağa kelgen onıñ bir şey demegeni ya da o işten men etmegeni. İşte, bu keniş manada Peyğamberimizniñ em diniy saada yapqan ibadetleri bunıñ içine kire, meselâ, Qılğan, deyik ki, farz ve vaciplerden ğayrı namazları, meselâ, mına şimdi kelgenler camige tahiyyatül-mescid namazını qılalar. Meselâ, bu sünnettir. Yani Peyğamberimiz bunı yapıp körsetkendir, özü de qılğandır. Bu em fiiliy sünnetke kire, em de hadisleri bar, bunıñnen alâqalı, camige kirgen eki rekât namaz qılsın. Degen demek ki, em de sözünen de bunıñ yapılması yahşı, kerekli olğanını ifade etkendir, bu da qavliy sünnet dep aytamız. Ondan ğayrı, meselâ, cuma namazından ögüne qılınğan dört rekât sünnet, cuma namazından soñ qılınğan dört rekât sünnet. Bunıñnen alâqalı da hadis-i şerifler bar. Başqa farz namazlardan ögünde ya da soñ qılınğan Sünnetler, meselâ, Evvabin namazı, ondan soñ orazalar. Meselâ, bazarertesi, cumaaqşamı künü orazaları, Aşure orazası, qameriy aylarınıñ ortasında olğan oraza, ondan soñ aqiqa qurbanı ve ilâhre, bunlar episi sünnettir. Hadis-i şeriflerge baqqanda sünnet sözü da başqa peyğamberlerniñ de yaşayış yolu ya da dini, dinni yaşama tarzı olaraq da ifade etilmekte. Peyğamber Efendimizniñ öyle hadis-i şerifleri bar. Meselâ, Sünnet, Sünnetu evliya, Sünnetu enbiya min qablik kibi ifadeler bar. Yani, menden evelki peyğamberlerniñ sünneti şeklinde keçe. Meselâ, qurban Hazreti İbrahimniñ sünneti olaraq da ifade etile. Çünki bilemiz ki, Hazreti İbraimden başlağandır qurban ibadeti. Ondan soñ acılıq, meselâ, kene de Hazreti İbraimden başlağandır. Ve ilâhre. Quran-ı Kerimde sünnet diye daa başqa Allahnıñ sünneti şeklinde de ifade keçmekte. Şimdi bu kelimeniñ manası üstünde toqtaymız biz bir parça. Quran-ı Kerimde, meselâ, menim hatırlağanım, Mülk suresinde, yani Tebareke suresinde, er vaqıt oquymız onı cenazelerde, Tebareke suresinde öyle ifadeler bar, Lâ tebdile li sünnetillâ, yani Allah'ın sünnetinde deñişüv olmaz degen manada ayetler bar. Ve yahut Lâ tahvile li sünnetillâ, Allah'ın sünnetinde bozulma olmaz. Allah'ın sünneti ne demek? Allah'ın sünneti demek, bu Allahu Taalânıñ şu tabiatta yerleştirgen nizamı, qanunları demektir. Yani, meselâ, yelniñ esmesi, ruzgârnıñ, yani, yelniñ esmesi dedik, yağmurnıñ yağması, ondan soñ yer çekim qanunı, Zakon zemnogo pritâjeniya, gravitatsiya ve ilâhre, ve ilâhre, bütün bu etraftaki tabiatnıñ yaşayışını tertip-nizamğa qoyğan bütün Allah tarafından yerleştirilgen qanunlar Sünnetullah adını alır. Ondan ğayrı, insan cemiyetiniñ de böyle tabiiy olaraq Yaşadığı qanunlar da Sünnetullah çerçevesine kire. Meselâ, insanlarnıñ aile qurması, qoranta qurması, apay-aqaynıñ birleşmesinden bala meydanğa kelmesi, ondan soñ bir insannıñ doğması, doğıp, meselâ, büyümesi, insannıñ ösmesi içün kerek olğan aş, suv alması, nefes alması, bu episi Allahu Taalânıñ insannıñ Onıñ yaşayışınen alâqalı, yaşaması içün kerek olğan qoyğan qaideleri. Yani Allahu Teala, meselâ, avanı yaratqandır ve insanğa, insannı da öyle bir yaratqandır ki, insan mutlaqa kislorod alıp bermesi kerek, nefes alması kerek ve ilâhre. Bu episi Allahu Tealânıñ qoyğan qanunları ve bütün canlı, cansız, bütün tabiat bu qanunlarğa esaslanıp öz yaşayışını devam ettire. İşte bütün bunlarğa Sünnetullah dep aytıla. İşte, Quran-ı Kerimdeki bu ayetler şunı ifade etmekte, Allahu Taalânıñ qoyğan tabiattaki ve yahut tek bu dünya tabiatında degil de, bütün kâinattaki qanunlarda bir bozulma, deñişme olmaz. Meselâ, bu, biz bunı daa kenişlete bilirmiz, yani, Bu, bizim planetamıznıñ tışına çıqsaq, meselâ, bu yıldızlarnıñ areketinde ya da planetalarnıñ areketinde, Aynıñ areketinde, Küneşniñ doğıp batmasında iç bir deñişme olmaz degen manada. Yani Allahu Teala böyle olacaq dedimi, bir qanun qoydımı, nizam yerleştirdimi, o, o şekilde olur, iç kimseniñ onı deñiştirmege küçü yetmez degen manada. Lâ tebdile li sünnetillâh degeni bu demek. Demek ki, biz añlaymız ki, sünnet sözü mında Allahu Taalânıñ qoyğan qanun ve nizamı manasında añlaşıla. Biz dinimizde ise sünnet degende Peyğamber Efendimizniñ din olaraq bizge qoyğan qanun ve qaidelerini de añlaymız. Baqıñız, mında paralel bar. Tamam? Allahu Taalânıñ qoyğan qanun-qaideleri biraz global şekilde, Peyğamber Efendimiz de Allahu Taalânıñ emrinen bizge dinni nasıl yaşamaq kerek olğanımıznı ögretken ve onıñ qanun-qaidelerini ketirgendir. Sünnet de Peyğamberniñ yaşayış, din yaşayışı olaraq ya da musulmanlar içün qoyğan. Qanun ve qaidelerni ifade etmektedir. Bu keñiş manada. Endi daa tar manasına kelgenimizde ise sunnetni fıqıh alimleri şu şekilde tarif ete. Fıqıh degende biz pravovedeniye añlaymız, pravo, yani yurisprudentsiyanı añlaymız. Fıqıh degende biz şunı közde tutamız, İslamnıñ nasıl etip yaşanması kerek olğanı bilgisi. Çünki bir teoriya bar, bir praktika bar. İslamda bir inanç, iman meseleleri bar, nasıl inanmaq kerek, bir de nasıl yaşamaq kerek, yani onı amelge nasıl tökmek kerek. Bir de bu mesele bar, eki saada bunı baqamız. İman şartlarını siz epiñiz bilesiñiz, altı tane. İslam şartları ise bizge İslamnıñ nasıl yaşalması kerek olğanını ifade ete ve bunı bizge fıqıh alimleri, yani pravovedler açıqlap bere. İşte, sunnetniñ bir de fıqıh saasındaki bir manası bar. Bu demektir ki, dinimizde, dinimizde, hususan Peyğamber Efendimiz tarafından farz ve vacip olaraq degil de, yani kesin bir musulmannıñ mutlaqa, mecburiy olaraq yapılması kerek olduğı degil de, yapmasını tavsiye ettigi ve özü de yapıp körsettigi şeylerdir. Sünnet bu, yani rekomendovanıy şeylerdir, dep aytamız. Peyğamberimiz özü farz ve vaciplarnıñ tışında, dopolnitelno olaraq, yaptı ve musulmanlarğa da yapmasını tevsiye etti. Bu şeylerge biz fıqıh ceetinden, baqıñız, fıqıh ceetinden deyim, sünnet dep aytamız. İşte kene de daa evvelki ketirdigim misallerge kene de baqacaq olsaq, Bu deymiz ki, meselâ, farz namazlardan ögüne ve soñra qılınğan namazlar. Olar, ebet, mecburiy degil, amma Peyğamberimiz özü yapqan ve bizge yapmasını tavsiye etken, yani çoq savap berilir degen, cennette Allahu Teala işte bu insanlarğa mukâfat berecek degen, böyle teşviqat etken, yani poşçrât etken bu işlerni yapmağa. Ondan soñ, meselâ, çoqça sadaqa bermek, işte, musulman qardaşlarına bir külümsirep baqmaq, tebessüm etmek, yahşı söz aytmaq ve ilâhre, ve ilâhre. Bunlar episi sünnet dedigimiz davranışlarğa kirmekte. Fıkhiy ceetten daa sünnet elbette ki müekket ve ğayrı müekket diye ayrıla, men endi o qadar teferruatqa kirmeycem, onı ilmihal ve yahut fıkıh kitaplarından siz baqa bilirsiñiz. Elbette ki, şu bir dane meselege men diqqatıñıznı çekmege isteyim. Çoqsı vaqıt musulmanlar arasında ve yahut dinni daa yañı ögrenmege başlağan insan ve cemaatlar içinde şu şekilde bir pek doğru olmağan bir añlayış meydanğa kele. Farz ve vaciplar, bu demek ki, din tarafından, dinimiz tarafından emir etilgen şeylerdir, sünnet ise bu rekomendovanı, yani tevsiye etilgen şeylerdir, demek ki, onlar yapılsa da olur, yapılmasa da olur, demek ki, pek müim degil, degen böyle bir añlayış sanki meydanğa kele. Diqqat etiñiz, bu añlayış doğru degil. Bu añlayış doğru degil. Ne içün? Çünki, sizge böyle pek sade bir misal bereyim. Sade bir misal bereyim. Sünnetniñ emiyetini añlama meselesinde. Tüşüniñiz ki, bir maşnañız bar, bir maşnañız bar. Maşnanıñ areket etmesi içün kerekli olğan kuzov, motorı, köpçekleri ve hodovoy. Dey ki, bunlar farz ve vacip olğan şeyler. Amma, meselâ, bir maşnanıñ qapıları olmasa, soñ faraları olmasa, ondan soñ içinde, meselâ, kresloları olmasa, Ve ilâhre, ve ilâhre. Bu maşnanen siz yolğa çıqsañız, sizni GAİ toqtatırmı, toqtatmazmı? Meselâ, siz bunnen böyle cürip olursıñızmı? Cürip olmazsıñız yolda. O maşna areket eter, amma siz onnen cürip iş bitirip olamazsıñız. İşte, farz ve vacip bu, işte, buña oşay. Bir maşnanıñ areket etmesi içün minimum kerek olğan şeyler. Onlar olmasa, maşna areket etmez. Amma. Maşnanı siz polnotsenno qullanmañız içün bu işler yeterli degildir. Tamam? İşte farz ve vacipler bu bir musulmannıñ minimum yapması kerek olğan şeylerdir. Amma bir musulman, öyle polnotsennıy bir musulman olmağa istese, mutlaqa sunnetlerni yapacaq ve olarnı küçük küçük körmeycek. Böyle, ey, yapmasam da olur, sunnet, daa ne olacaq, demeycek. Bu laf yañlış. Bunıñnen alâqalı, meselâ, bazı ayet-i kerimelerni men sizge oqumağa isteyim. Meselâ, Allahu Tealâ buyura ki Quran-ı Kerimde, Ma atâkumur-rasûlü fehuzûhu ve ma nehâkum anhu fentehu. Ma atâkumur-rasûlü, Rasul, yani peyğamber, sizge ne bergen olsa, fehuzûhu, onı alıñız. Baqıñız, ne bergen olsa, onı alıñız. Ve ma nehâkum anhu fentehu. Sizni angi şeyden men etken olsa, sizge neni yasaqlağan olsa, bu yaramay, bunı yapmañız degen olsa, ondan da vazgeçiñiz. Fentehu, dey. Baqıñız. Ondan soñ bir başqa ayet-i kerimede de Allahu Teala buyura ki, Atiullahe ve atiur-rasule ve ulil emri minkum. Ve ayet devam ete, amma bizge bu qısmı kerekli, Allahu Tealâğa itaat etiñiz, boysunıñız, Peyğamberine boysunıñız ve içiñizden olğan emir saiplerine, yani obladatelem vlasti, emir etmege aqqı olğan, emir çıqarmağa aqqı olğan öz içiñizdeki idarecilerge de itaat etiñiz, dep buyurıla. Baqıñız, Allah, Peyğamber, ondan soñ idareci kele. Yani Peyğamberge itaat. Men oña diqqatıñıznı çekmege isteyim. Allahu Teala demey ki, tek menim Quran-ı Kerimde emir etkenlerimge itaat etiñiz. Tamam mı? Peyğamberge itaat etiñiz, dey. Demek ki, Peyğamber Efendimizniñ farz ve vacip tışında bizge tavsiye ettigi şeylerge de biz itaat etmek kerekmiz. Amma Biz olarnı yerine ketirmesek, tek onıñ cezası bekim daa yengilce olur, yani cezası bekim pek o qadar ağır olmaz. Elbette ki, bir qabaatlarnıñ, bütün qabaatlarnıñ cezası bir degil. Meselâ, bir adam öldürmekniñ cezasınen bir svetoforda qırmızı ışıqqa keçme cezası bir degil, elbette ki. Ya da bir adam öldürmeknen bir insanğa şamar urmaqnıñ cezası bir degil, elbette ki. Anda on beş yıl apske atılsa, mında belkim bir cöreme cezası bardır. İşte, işte buña oşağan bir şey, farz ve ya vacipni yerine ketirmegeniñiz dayın, ketirmegeni vaqıt belkim o ağır ceza ola, amma sünnetni yerine ketirilmegeni vaqıt ep bir ceza bar, bar, men onı demege isteyim. Onıñ içün bu sünnettir, yapmasaq da olur degen añlayış yañlış, ondan vazgeçmek kerek. Bunıñnen alâqalı olaraq, kene de şuna diqqatıñıznı çekmege isteyim, eger de, eger de Peyğamberniñ bir de bir sünneti tolusınen, meselâ, terk etilse, terk etilse, bu demektir ki, Peyğamberniñ kitken yolundan çetke çıqılğan ola, çetke çıqılğan ola ve o, ve o, Endi haram olıp kele. Yani sünnetni terk etmek mekruh deymiz, farznı ya da vacipni yapmamaq haram dep aytamız. Amma, meselâ, er angi bir sünnet unutılsa ve tamamen yapılmasa, bir cemiyette yoq olıp kitse, o vaqıt onıñ cezası sanki farznı terk etken dayın, vazgeçken dayın bir şey ola, çünki o vaqıt Peyğamberniñ yaşayış tarzından çetke çıqılğan ola, oña da diqqat etilmesi kerek, pek müim bir mesele. Meselâ, sünnet sözü bizni ya da bizim aqlımızda da nenen böyle assotsiirovatsa etile, sünnet, bildigimiz bu balaçıq, oğlan balaçıqlarımıznı yaptığımız sünnettir. Mında, işte, sözniñ özünden de añlaşılğanı dayın bu Allahu Taalânıñ bir emri degil, yani oğlan balaçıqlarnı sünnet etmek. Amma sünnetler episi bir mertebede degil, bir mertebede degil. Sünnetler içinde şiar olğan sünnetler bar. Şiar sözü bu simvol demek. Yani İslamnı temsil etken al ve areketler. Meselâ, minaret, meselâ, ezan, meselâ, sünnet. Baqıñız, bular Allah tarafından emir etilgen şeyler degil, amma olar öyle bir quvetli sünnet ki, olar cemaat tarafından 1400 yıldan berli yapılıp kelgen ve İslamnı simvolizirovat etken al ve areketler. Demek ki, İslamnı. İslamnıñ bar olğanını ve İslamnıñ yaşalnğanını körsetken bir simvollar olğanı ceetinden, olar böyle, meselâ, bir Tahiyyatül mescid namazını qılmaq tayın degil, ve yahut bir nafile sadaqa bermek tayın degil. Olar daa müim, olar vacip tayın qabul etilmesi kerek olğan bir Peyğamberimizniñ yapqan ve tavsiye etken davranışlarıdır, sünnetlerdir. Meselâ, bir ezan oqunması. Eger de, meselâ, Qırımda ezan oqunmasa, bütün musulmanlar günahkâr olur yani, çünki Peyğamberniñ şiar olğan, bir vacip qadar emiyetli olğan bir sünneti terk etilgen olur. Allahu Teala ezan oqumaqnı Quran-ı Kerimde emir etmegen olsa bile. Sünnet de bunıñ içine kire. Sünnet bir, er bir kişiniñ bir musulman olğanınıñ bir alâmetidir. Doğrumı? İşte şiar dedigimiz bu. İşte onıñ içün o, bir vacip kibik, bir mutlaqa yapılması kerek olğan bir şey dayın qabul etile bizim cemaatımızda ve bu doğrudır yani. Demek istegenim, bütün sünnetler böyle bir mertebe degildir. Meselâ, bunıñnen alâqalı, yani sünnetniñ emiyetinen alâqalı, Peyğamberimizniñ yapqan işlerine uymaqnen alâqalı bir qaç Ayet-i kerime daa oqumağa isteyim. Ali İmran suresi 31 ve 32-nci ayet. Allahu Teala şu şekilde buyura, Estaizu billâh, Qul, in kuntum tuhibbunallahe fettebi'uni yuhbibkumullah. Ey, Peyğamberim, ey sevgili qulum, ayt ki, İn kuntum tuhibbunallah, eger de siz Allahnı sevseñiz, Allahnı seve iseñiz, Er bir musulman men Allahnı sevem dey, elbette ki. Aysa, Fettebi'uni yuhbibkumullah, maña uyıñız, Allah da sizni sevsin dey. Baqıñız, bundan daa açıq bir ifade olmaz yani. Men ayetni tefsir bile etmeyim sizge. Ayetni olğanı dayın oqup sizge tercüme etip berem, açıqlamasına keregi yoq. Ayet ap-açıq yani. Qul, ayt, eger de siz Allahnı sevseñiz, Ki Allahnı sevmegen musulman yoqtır. Fettebi'uni, maña uyıñız, yani Peyğamberge uyıñız, Allah da sizni sevsin. Fe yeğfiru lekum zunubekum, ve günahlarıñıznı bağışlasın. Vallahu gafurur rahim, Allahu Teala bağışlayıcı ve merhametlidir. Demek ki, Allahu Teala'nıñ sevgisini qazanmaq ve günahlarını bağışlatmaq istegen ne yapacaq? Peyğamberge uyacaq. Ayet açıq. Uymağanlar ne olacaq? Qul, bir daa ayt ki, Atiullaha ve ve'r-rasule, Allaha ve Peyğamberge uyıñız. Fe in tevellev, eger de siz yüz çevirseñiz, yani uymasañız, başqa bir yollarğa kitseñiz, Fe innallaha la yuhibbul kafirin, Allahu Teala kâfirlerni sevmez, dey, baqıñız. Yani demek ki, Allah ve Peyğamberniñ yolundan yüz çevirip, yani tolusınen yüz çevirip, bu bazı vaqıt bazı sünnetlerni yapmamaq aqqında demeyim, yani Peyğamberniñ umumen tutqan yolundan çetke çıqılğanı vaqıt insan, Allah qorçalasın, İslamnıñ tışına çıqıp kitken ola. Allahu Teala buyura ki, İnnallahe la yuhibbul kafirin, yani demek ki, bunı inkâr etken, kâfir olğan insan yapa. Bir musulman böyle bir şey yapmaz. Bu da bizni sünnetke ve Peyğamberniñ yapqan işlerine uymağa teşviqat etken, bizge emir etken ayetlerden bazılarıdır. Allahu Teala bizlerge, inşallah, dinimizni doğru ögrenmege, Peyğamber Efendimizniñ sünnetini takip eterek, peşinden kiterek, Allahu Teala'nıñ sevgisini qazanıp, günahlarımıznı bağışlatmağa epimizge qısmet eylesin, birlik beraberlikten ayırmasın, inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.